ішпедім дәулет. Е, мынау харам деймін саған. Мен оданша қымыз іш. Мына пайдалы. Мен бір ерекшелігі бар ғой, мына арақ түбіне жеткізеді. Ал мына қымыз ішсең ойлаған жеріңе жетсе түсіндің ба? Ішіп бар шыққан сенбесең. Е, дәулет. Іштеңе ойлама, ішетін болса жан талап етпе деп қараса айдала мұны. Бич енді, шетін кезде бір көңілді жеткенде бар ештеңе, сол ойлап кетті. Қымыздың арқасында біраз жерді көріп қайтқан қыдырып. Айттым ғой мен саған. Жуайық сон. Е, ішпедім, е, ішпедім, е! Арман братан, тыңдау керек еді кезінде. О, қымыз! Қымыз! Қайттан оралсам екен. О, братан! Мұны өмірге қайттан оралдың ба? Арақ түбіңе жетеді деген рас екен, братан! Қымыз ішіп жүрейікші!